Sua Exelénsia Ministru Komérsiu Indústria mai, ida mai halo vizita kortezia. Ida fali seluk mós, tanba ita-boot sira mós hatene katak durante ne'e, hanesan ministru mós preokupa ho situasaun ita-nian vendedores sira ke'e iha merkadu, nune'e mós sira ne'ebé maka fa'an dalan ninin, ne'ebé mak sai preokupasaun ita-nian, husi parte ida tanba problemas ekonómikus, sira tenke buka, em vez de tane liman ba ita-nia governu, sira buka mesak oinsá atu bele sustenta sira-nia família, oan sira ba eskola, i mós husi fatin ida seluk mós iha situasaun ne'e ke ita-nia lei balu mós la fó dalan, i Dili ita presiza organiza. Entaun, iha situasaun balu ida-ne'e maka hanesan servisu de koordenasaun mós, saida maka hakarak mak hatene liu saida maka problemas autoridade Dili hasoru, dezafiu kona-ba jestaun ba ita-nia pesoál vendedores sira. Fasilidades ne'ebé ke ita-boot sira sempre husu. I ho ida-ne'e mak Sua Exelénsia mai atu hakarak haklean liu saida maka husi parte ministériu sei fó apoiu ka koopera iha área saida atu bele organiza i hadi'a mós asuntus ne'ebé maka relasaun ho komérsiu, nune'e mós ho jestaun merkadu iha kapitál Dili. Husi preokupasaun sira-ne'e, oinsá parte rua nian solusiona ba asuntu refere nian preokupasaun sira-ne'e? Bem, parte ida maka hanesan ita hatete, ida, buka oinsá maka atu hadi'a infraestruturas mínimas. Bee ho hariis-fatin iha merkadu rua ne'e, fatin ne'ebé maka dehan importante, orsamentu retifikativu, tinan ne'e haree, ami book an tanba retifikativu, entaun haree orsamentu uitoan atu hadi'a fasilidades mínimus. Tinan oin mai mós iha orsamentu ida atu haree ona, kria mós hadi'a ita-nia fasilidades ne'ebé maka bele akumula preokupasaun husi ita-nia vendedores sira ne'ebé maka balu dehan ami duni, ha'u hakarak hato'o katak la duni, husu kooperasaun, atu oinsá bele organiza, hadi'a Dili ne'e. Às vezes balu hanoin dehan, Dili ne'e prezidente autoridade ninian de'it, Dili ne'e administradores de'it, Dili ne'e sesula, Dili ne'e, ita hotu ne'ebé mak hela iha Dili, ita hotu tenke iha responsabilidade, hadi'a, organiza, para Dili ne'e bele sai di'ak. Exelénsia, ita bele esplika uitoan kona-ba Largo Lecidere, negosiante ne'ebé daudaun okupa, oinsá desizaun? Bem, Largo Lecidere, ami la duni. Ha'u hakarak hasai loloos katak la duni. Ita-boot sira bele asesu ba sirkulár ne'ebé ke ami fó. Sirkulár ne'e ko'alia kona-ba proibisaun ne'ebé maka hatuur iha Dekretu-Lei 33/2008. Maibé husu kooperasaun, atu sira bele koopera, ita hadi'a uitoan ita-nia Largo Tasi-Ibun, ita-boot sira haree, será que fatin largu ne'e ita bá halo negósiu ka? Fatin largu ne'e atu ita bá ne'ebá relaxa ho família ka? Fatin iha ne'ebá ne'e ita atu bá hela, hanesan fali ita-nia uma toos. Ita-boot sira haree rasik jornalista, ita-boot sira-nia matan ne'e, matan hanesan águia, eh? Ita-boot sira haree rasik iha ne'ebá ne'e, sira uza tal sira hela iha ne'ebá, família mós aumenta iha ne'ebá, jogus mós iha ne'ebá, ne'e labele. Ita nasaun ida, ita hakarak buat di'ak-di'ak, ita tenke organiza. Mas hakarak dala ida aproveita oportunidade katak ami la bá hasai, maibé husu atu oinsá, hamutuk ho autoridade, ita organiza, haree, tau buat ne'ebé ke ema haree mai dehan bahasa Indonesia kan dehan feto bonita karik, oinsá ha'u-nia laran ne'e monu ba nia ka lae. Ida-ne'e mak ita hakarak Dili ne'e sai. Ami la duni, husu nafatin, ha'u ezije husu nafatin kooperasaun atu ita bele organiza didi'ak. Sin, husu para halo kooperasaun, entaun kooperasaun ne'e em termu hanesan ne'ebé, apakah sira mantein nafatin iha ne'ebá maka koopera ka, hanesan ne'ebé karik bele atu Mantein iha ne'ebá, labele toba iha ne'ebá. Ne'e kooperasaun iha ne'ebé ke di'ak. Depois, saida mak sira fa'an iha ne'ebá, ne'e tenke fa'an ho buat ne'ebé ke di'ak. Buka be kariñu oan ruma ka, ho be fasilidade sira ne'ebé hanesan ema sira seluk fa'an ne'e. Labele fila fali be naran tau iha fatin ne'ebé ke ita haree em termos higiénicos, ita bele dehan katak loloos ne'e labele. Maibé tan sustentabilidade família halo. Entaun ita presiza organiza. Pois labele soe fo'er iha ne'ebá, ita tasi-ibun ne'e, saida mak iha ne'ebá, soe fo'er labele. Tanba ita kuandu dehan jardín, fo'er labele barak hanesan ne'ebá. Surat-tahan ida rua, plástiku ida rua, kaleen ida rua bele. Mas às vezes fo'er barak loos mak iha jardín. Exelénsia, preokupasaun husi sira katak sira toba iha ne'ebá tanba la iha seguransa ne'ebé maka bele haree sira-nia situasaun iha ne'ebá. Seguransa ne'e husi fatin rua hotu. Ita-boot haree foin daudaun iha loron hira ikus ne'ebá, iha parte ne'ebá, iha asaltu ne'ebé ke halo ba ita-nia feto. Entaun, bele dehan husi parte ida mós seguransa ba komunidade balu, tanba grupu balu komesa hanoin halo asaltu, ne'e bele dehan inseguransa. Mas dala ida tan katak fatin ne'ebá la'ós fatin atu hela. Sasán fa'an hotu to'o loron lori fila, labele toba ne'ebá. Ne'e? Seluk ha'u só atu konfirma kona-ba jardín iha PD oin ne'e, públiku kestiona katak nia dezeñu ne'e bele asegura ema klosan sira iha laran. Nia moru ne'e, liu nia metru ida. Katak asegura ema balu, entaun, oinsá parte ande ne'e. Hanoin hanesan ne'e, ita labele mai ho mentalidade ida negativu. Ne'e? Ita-nia joven sira-ne'e ita ukun-an tinan hira ona. Ha'u lakohi, ema ida hatete hanesan ne'e, ne'e hatudu ita-nia joven sira-nia hanoin. Labele, ne'e? Joven sira-ne'e sira iha responsabilidade. Agora, ita-boot haree de'it área ne'ebá ne'e, sirkulasaun ne'e perigozu. Ita atu asegura liuliu balu ba ne'ebá, dezastre ruma, entaun presiza tau protesaun. Palásiu do Governu de'it muru aas. Palásiu do Governu de'it muru aas. Jardín ne'ebá ne'e tanba haree ba nia área ne'e triángulu ne'e, kareta husi ne'e, kareta husi ne'ebá, kareta husi parte tolu. Entaun, em termos seguransa rodoviária presiza mós asegura ita-nia utente. Agora, ida atu la'o ba ne'ebá ne'e, ha'u lakohi ba to'o ne'ebá ne'e, nia mak hatete, mas ha'u lakohi atu ema sira-ne'e minimiza ita-nia joven sira. Ita tenke konfia ita-nia joven sira, ne'e? Ita nasaun demokrátiku, ita tenke konfia ita-nia joven sira. Buat ida be nasaran ne'e ne'e, atu nakloke ka, atu taka, kuandu hakarak akontese, akontese. Mas ha'u dehan ha'u lakohi minimiza ita-nia joven sira. Ha'u konfia ita-nia joven sira katak sira sei uza espasu públiku ba buat ne'ebé ke loos, loloos. Prezidente, karik oinsá husi parte munisípiu Dili bele halo tratamentu ne'ebé iguál ba negosiante sira. Tanba ohin prezidente dehan katak iha Largu Lecidere labele autoriza sira atu toba iha ne'ebá, mas iha merkadu Taibé sira sei, negosiante sira toba iha ne'ebá. Hanesan ne'e, situasaun ida ho kondisaun ida la hanesan. Iha Largu Lecidere foin mosu daudaun ne'e mak balu komesa buras hela ne'ebá. Mas iha merkadu, ita hotu hatene, ha'u-nia mandatu ne'e seidauk tinan rua. Mas iha ne'ebá akontese tiha ona. Situasaun husu kooperasaun, ita organiza daudaun husi ida ba ida. Ne'e mak ohin Sua Exelénsia mós mai preokupa kona-ba organizasaun merkadu rua. Merkadu Manleuana ho merkadu Taibesi. Merkadu Manleuana kapás loos. Mas merkadu Taibesi ne'e tama mai kleur ona akontese hanesan ne'e. Entaun ita atu book, ita atu hadi'a. Primeiru maka ne'e, tenke iha organizasaun husi vendedór sira. Ita-boot sira haree de'it, wainhira kuandu inséndiu, primeiru inséndiu, iha orsamentu 309 mil para ami halo rekonstrusaun. Maibé vendedór sira lakohi koopera. Ne'e maka saida maka fasilidades ne'e maka governu hanoin atu rekonstrui. Ida segundu inséndiu, vendedór sira konstrui, koopera kapás. Quer dizer que sira hakarak dehan situasaun ida uluk ne'e ne'e, ou agora ne'e situasaun ne'e kapás uitoan. Ne'ebé kondisaun ho situasaun iha fatin ida ho fatin ida la hanesan. Iha ne'ebá mós lakleur merkadu la'ós fatin para ita atu toba. Lakleur mós sei to'o la. Sin, husi merkadu ikus, husi merkadu rua ne'e, AMD hamutuk ho parte relevante sira atu mós estabelese merkadu rua ne'e, atu bele minimiza negosiante sira iha dalan ne'e. Ha'u hanoin ne'e programa governu ne'e altu nivel maka bele ko'alia. Ha'u ko'alia buat ne'ebé mak iha ona ha'u-nia liman ko'alia. Se karik nasaran aproveita Sekretáriu Estadu ne'e ko'alia. Ha'u ko'alia buat ne'ebé maka lei iha ha'u implementa. Ida dehan atu merkadu hanesan ne'e membru governu aprezenta, Sua Exelénsia, Señór Ministru, talvez Señór Ministru bele hato'o di'ak liu. Importante, mas Com certeza, ita preokupa númeru ita-nia vendedores iha merkadu Manleu ka merkadu Taibesi ne'ebé mós kontinua aumenta. Seidauk tan sira ne'ebé maka fa'an hanesan iha Loi, maske dehan katak sira sai balun, sai husi merkadu Manleu. Inklui sira ne'ebé mós fa'an iha Kampung Baru. Ita preokupa tanba ne'e mak ita presiza para atu iha jestaun ida di'ak hodi ita bele akomoda vendedores hotu-hotu, hodi sira bele fa'an ho di'ak, no bele mai sosa iha ambiente ne'ebé maka seguru i saudavel. Ne'ebé iha vizita de kortezia i koordenasaun servisu sira-ne'e, ami hanoin katak importante ita halo kultura sira hanesan ne'e mak ita presiza. I hanoin katak ita mós presiza atu estabelese merkadu, hodi halo tratamentu ne'ebé maka dignu ba ita-nia vendedór sira. Ne'ebé hanesan iha merkadu Manleu, ita presiza atu alarga tan, tanba ita iha rai ke ita liberta tiha ona ne'ebá. Nune'e ita bele harii tan fatin balun, fatin ne'ebé maka apropriadu, hodi asegura ita-nia vendedór sira. I nune'e mós iha merkadu Taibesi, tanba área ne'e, área ne'ebé maka área Estadu nian, rai Estadu nian. Ami sei halo koordenasaun mós ho terras propriedade para identifika fatin ne'e, konforme informasaun husi señora Prezidente Autoridade, iha por volta de 15 hektares, 12 hektares. Ne'ebé maka ita presiza para haree ninia konseitu aban-bainrua ida-ne'e sai hanesan merkadu semi-modernu, ya. Ne'ebé atividades fa'an, iha tipu de tradisionál, inklui mós iha balun ita presiza atu moderniza hanesan ninia sistema fa'an ne'e, iha online ka ita prepara mós konjeladór sira bele asegura produtu sira-ne'e para iha kondisaun ne'ebé maka fresku nafatin, ijiéniku, iha espasu ne'ebé maka bele mós fó ba ita-nia kompradór sira bele mate iha ne'ebá, estasionamentu ne'ebé maka di'ak hodi bele asegura mós movimentu transporte ne'ebé maka di'ak. Ida-ne'e mak ita hanoin konseitu ne'ebé maka atu bele alarga tan merkadu iha Taibesi. Ne'ebé ita husu nafatin kooperasaun, koordenasaun, servisu hamutuk, tantu husi parte autoridade munisípiu Dili ninian, i inklui mós ho vendedór sira. Tanba sira mak na'in. Governu sei la taka matan, governu kontinua buka para atu asegura, fasilita i regula. Importante mak sira tenke koopera. Ha'u hanoin ida-ne'e. Sin, Exelénsia, ho estabelesimentu merkadu foun iha Manleu ona, iha Portu, eh? Mais ou menus bainhira, eh? Sin, ida-ne'e ami sei tau iha planu asaun anuál iha 2024, ka depende ba nesesidade ne'ebé maka sei mai tanba oras ne'e daudaun husi parte Ministériu Komérsiu Indústria ita hahú estabelese ona merkadu munisipál iha fatin balu hanesan iha Lautém, iha Baucau, no mós iha Ermera. Ha'u hanoin sei kontinua mós ba iha munisípiu sira seluk para ita bele organiza tanba merkadu sai fatin sirkulasaun ekonómiku ita-nia povu sira iha kraik. Asuntu seluk, Exelénsia, ha'u kontinua lalais kona-ba produtu kualidade ne'e, oinsá ita-boot nia haree planu ba laboratóriu hodi bele teste ba la. Sin, servisu ida-ne'e oras ne'e daudaun iha hela Exelénsia Ministru Koordenadór ninia office, liuliu mak ba iha Institutu Kualidade Timor-Leste, IKTL, no mós HKSA. Ita agradese tanba foin lalais mós governu Indonézia liuhusi Badan POM, sira mai ona para atu halo apoiu, hiba ida ba ekipamentus laboratóriu. Ne'e mak ita hanoin ona para iha laboratóriu integradu ida hodi halo teste ba ita-nia tantu produtu, iha item balun produtu rai-laran ne'ebé mak ita prodús ona ne'e, ba ninia kualidade, inklui mós produtu balun ne'ebé mak agora sirkula hela ne'e. Ita presiza iha teste kualidade ida hodi ita garantia katak produtu ida-ne'e seguru ba ema atu bele konsumu. Inklui mós teste balun ba ida be materiál konstrusaun sira. Tanba ita hatene katak balun mós iha loja balun mós fa'an materiál konstrusaun ne'ebé mak ita la iha kualidade. Entaun ita presiza iha padraun ba kualidade iha nivel be nasionál, Timor-Leste nian. Ne'ebé, ha'u hanoin husi parte IKTL ka, bele haree ida-ne'e hodi ita bele estabelese padraun de kualidade ida-ne'ebé maka di'ak, hodi asegura ita-nia kualidade sasán ne'ebé maka sirkula iha ita-nia nasaun. Entaun, husi orsamentu retifikativu ne'e, ita-boot sira mós prevee, ita-boot sira mós prevee. Lae, ida-ne'e kabe ba kompeténsia husi institutu públiku rua ne'e, ba IKTL no mós ba AIS. Oinsá rasik nia kontrolu ba importasaun mobiliáriu husi rai-li'ur. Importasaun saida? Mobiliáriu husi rai-li'ur. Karik liur ruma iha. Sin, ba sasán importasaun sira-ne'e ita iha be, ita dehan be taxa de importasaun. Ita iha ida-ne'e. Tanba ohin loron mós ita ko'alia kona-ba presu ba sasán, ne'e iha ninia flutuasaun. Mas ida-ne'e mós depende ba aplikasaun taxa sira ne'ebé agora iha, ita iha taxa seletiva ou ita dehan be excise tax. Por ezemplu, ba item balun ne'ebé mak ita haree katak ida-ne'e afeta ba ema nia saúde. Hanesan produtu sasán açucarada, consumida, alkohol, i depois só tan tabaku ou kareta sira-ne'e. Mas iha ne'e preokupasaun kona-ba mass media rasik tanba husi produtu mass media ne'e, ida-ne'e, nia bele transforma fila fali ba produtu sira-sira, nia hanesan matéria-prima, hodi prodús fila fali produtu sira-sira, hodi maka ita-nia distribuidór ka, nia negosiante sira mós ezije para atu bele hatún nia be, nia taxa ne'e. Ne'ebé ida-ne'e sai hanesan asuntu ida-ne'e mak agora ne'e fó ona atensaun. Inklui mós taxa de importasaun nian, mak aplika ho 2,5% husi, hodi estabiliza presu iha rai-laran, mas agora ita sa'e ba iha 5%, hodi kontribui direta nia presu ne'e sa'e.